wa maũndũ meũkonya kĩsomo, na kĩsomo kĩĩ nĩ kya sukulu wa Lumina International Schools vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na vala twĩ na aeni kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩu, twĩ na alimũ, evo mwalimũ mũnene, nĩmo makwĩtha twĩneenany'a namo ĩũlũ wa maũndũ meũkonya kĩsomo sukulunĩ ũsu, nĩ kenda tũmanye mo methaa maitwaĩĩsya maũndũ moo ata ma kĩsomo, na nĩkĩ mũsyai waĩlĩte kũtwaa mũmanyĩw'a waku vau sukulunĩ wa Lumina International Schools. Me vaa nĩ kenda wĩsĩthĩe nĩmasũngĩa makũlyo asu onthe, naku ũkethĩwa wĩ na ĩkũlyo yĩũkonya sukulu ũũ, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, namba ya SMS nĩ 23915 vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũme ũtũmani kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Mũtongoi TV nĩ Facebook, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Kwoou kethĩwa wĩ na ĩkũlyo yĩũkonya sukulu ũũ, no ũkatũma vau, na nĩngwĩtha ndĩsoma na ũisũngĩwa o tũsongete na mbee. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu kĩlungunĩ, nĩ kenda ũsĩthĩe twaneenany'a, na ĩndĩ twĩtha twĩlikany'a lũka o kidogo, nũndũ ve na mwalimũ ũmwe, Kĩkamba ũtanamba ũkĩmanyĩa nesa, ĩndĩ ĩla ĩngĩ tũyũka interview, akethĩwa avundĩtw'e Kĩkamba, akethĩwa akĩsĩ. Na ĩndĩ karibuni sana, Mũtongoi TV, asubuhi ya leo. Mwalimũ mũnene, twambĩe naku. Wamba ũkethya mũsyaĩĩsya, mũtavye nĩwe ũũ na wĩkaa ata sukulu wa Lumina International Schools. Eka nose mwanya ũũ, kwa mũsyaĩĩsya ũla wĩthĩwa atũsyaĩĩsye, nĩmũkethye, ndimũthokya katika kĩvĩndĩ kĩĩ twĩ nakyo kya kũea ngewa ĩũlũ wa kĩsomo, ĩũlũ wa sukulu yitũ, na general kĩsomo nthĩnĩ wa nthĩ yitũ. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Eli Mũtei, HOI, that is head of the institution. Yes. Alright, na ĩndĩ karibu sana, mwalimũ, nũndũ wa, kana nĩ ũseo nũndũ wa vatha mwanya na kũka kũtũneenany'a. Yes, karibu sana my sister. Asante. Jina lako, na unafanya nini pale shuleni? Asante sana kwa hii muda mmetupea. Kwa majina naitwa Catherine Lucy, nafunza pale Lumina International School. I'm a teacher of English at Junior Secondary School. Thank you for having us. Yes, karibu sana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya Lucy, Kĩkamba no tũnamba kũmanya nesa, ĩndĩ nĩtwĩsa ũmũvundĩsya, tutakufunza Kĩkamba. Okay. Next time tukikuja hapa interview, sure, utakuwa unakijua. Sawa. Ni sawa hivi, twambie naku. Yeah. Ndio tũnenge background ya Lumina International School. Tũmanye nĩ sukulu wa mũthemba mwaũ, mũsomethasya masomo meva, nĩ sukulu wĩna grade yĩva, kuma va nginya va, nĩ boarding, nĩ kyaũ. Kwa hiyo tũtavye background kidogo ya ũ sukulu na vala ũkwatĩkana. Okay, kana nose mwanya ũũ ĩngĩ, nĩ mũthokyo ĩngĩ. Lumina School ĩ katika kĩsio kya Kĩĩma Kĩmwe location, sub location nĩ Century Park, nzĩanĩ ya kuma Masakũ kũi Wote, mbee wavĩta University of Umbe. Katika sukulu ya Lumina, tũsomethasya CBE. Masomo ma CBE, tina pre-primary, primary, na junior secondary school. Vala tũsomethasya masomo ala masomethaw'a katika CBE. Na tina alimũ mena ũtw'ĩka, na alimũ mena experience, ala twĩthaa namo vu. Yeah. Right, nũseo no atavye vala ũkwatĩkanaa kũu mũsyai e mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩ lelũnĩ wa Masakũ Wote, wavĩtũka Machakos University, o vau mbee, nũkwĩthĩa sukulu wa Lumina International Schools. Na ĩndĩ twendee mwalimũ mũnene ũkĩtha tũtũlye maũndũ angĩ kauta. Madam Lucy, tukija kwako. Mwalimu mkuu anasema pale Lumina, walimu ambao wamehitimu. Kwa hiyo ni mmoja wa walimu pale Lumina International Schools. Nyinyi kama walimu, sijui, relationship yenu na usimamizi wa chuo, chenye anasema ni ukweli ama maybe kuna utofauti kuhusu walimu? Kwa upande wa walimu, nikiongelelea walimu, yes, usimamizi wa shule, we have a very, let me call it, we work as a teamwork at Lumina. Yes. So we don't have any hindrances or any challenges. We're just working as a team, and so far so good. Yes. Oh, thank you. Yes. Ndisyokete kwako. Nĩkĩ mũsyai kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũla tũsyaĩĩsye asakũe sukulu wa Lumina na ndakasakũe masukulu angĩ atwae mwana wake Lumina? Sukulu ya Lumina nĩ sukulu ĩka nĩ tina environment, mathyũlũlũko maseo ma kĩsomo, ilasi syĩvo nzeo, ila siseũvĩtw'e ũkethĩa kĩla mwana alika vu nũkwĩthĩa e mwĩanĩe. Na nĩtũwelkamĩa asyai na kĩla mũndũ katika sukulu. Ũkethĩa ooka nũkwona mawĩthyũlũlũko na kĩla twĩ nakyo sukulu. Ũkethĩa list, we mũsyai mwene nũkũtonya make decision. Na alimũ ala mevo methaa meteelete aeni ala mooka, ĩla malilikanaa na asyai ĩvinda ya masomo. Nĩtwĩthaa na ĩvinda ya ũlilikana na asyai. Nũndũ masomo maendee, ti interfere na masomo. Syana isoma katika masomo, methaa maendee na masomo saa ila sya masomo. Saa ila sya kwona asyai nĩ saa ila twĩna breaks. Na twĩthaa na breaks ta itatũ. Twĩna break ya mbee, break ya kelĩ na lunch time. Saa isu twonaa asyai. Yeah. Kũu vau mũsyai ndesa ũka saa sya masomo, mũkamba kũũngamya masomo, mũkamba kũmwona syĩndũ sya mũthemba ũsu? Tũitonya kũũngamĩsya. Kana ve mĩtalatala ĩla mwĩthaa? Ve mĩtalatala ĩla twĩthaa ĩtĩkĩte na takeka policy ya education, waĩsya mwana ĩsomo, waĩsya mwana ũmwe. Syana ila syĩ vu syonthe waĩsya, ũkaembwa nĩ ndatĩka 1, ũkũnaa kũndũ na syĩndũ ila inasyo. Kwoou ĩmbwaĩsye syana isu ĩvinda yayo. Nĩtũmaindia mũno saa sya mwana. Mwalimũ, watũlikany'a sukulu wambĩĩe ĩndĩĩ? Sukulu ũyu wambĩĩe mwaka ũyũ. Na nĩtwĩthĩĩtwe na able directors ila itũsupportĩte. Na katika facilities, ti provided na facilities ila tũkwenda. Na ila teetya, nĩtũ provideawa. Nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtakwatĩkĩa mwana. Idea yitũ nĩ mwana atotheke. Ĩĩ. Thank you. Madam Lucy, na utaangalia kamera ukizungumza. Nataka tuzungumzie the school motto, kwa sababu kila shule inakuanga na motto. Naona hapa, igniting potential, inspiring possibilities. Tell us about that. Our school motto, as you said, it's igniting potential and inspiring potential. I mean, possibility, sorry for that. Yes. On the first part of igniting potential, at Lumina International School, we believe that each and every child has their potential, be it talent-wise, be it academically wise. So with this CBE curriculum, it is focusing mostly, the CBE curriculum, it is learner-centered, and yes, it is learner-centered, and it is bringing the creativity of a child. So, unlike the 8-4-4 system that was centered on exam, where it was exam-oriented, centered on the exams, on the capability of the learner, on how he or she can do in academically wise. CBE is bringing the talent part and also the creativity part. Okay. So according to our motto, igniting potential, we try to bring out the potential in a child. Yes. We know we are all able differently. Same case with our children. They are all able differently. Differently. Okay. So we ignite the potential, whether academically, whether by talent-wise, Yeah, creativity, co-curricular activities. Yes. That's how our motto is aligning with the CBE, the CBE curriculum. Then, inspiring possibilities. We believe each and everyone has their possibility. We inspire them with our school. We have the environment there, the teachers. We believe we are capable of inspiring the possibility of the learners. Well explained. Ĩ mũvea mũno. Ũsu mwalimũ wa Kĩsũngũ. Na yu kĩtumi. Ayeleza nesa kĩthemba kĩu. Mwalimũ, Yes. Mr. Elia, nĩwatũĩa sukulu yenyu na day na wĩna boarding, eh? Nenda wĩkĩĩthĩsye mũsyai ũla ũkwenda kũete mwana wake boarding. Na pia nũtũtavye boarding yambĩĩaa grade yĩva. Nenda ũwĩkĩĩthĩsye mũsyai ĩũlũ wa ũsesei, security ya mũmanyĩw'a wake kavinda kala wĩ sukulu. Both ũla wa kwĩnũka na ũla wa ũkoma. Nĩasya Lumina nĩ day and boarding. Nĩtwosaa syana sya ila syũkaa na kĩkenũka. Na twĩna boarding facilities ila syĩkomaa vu sukulu. Twĩna kĩw'ũ katika sukulu ĩsu. Kĩla kĩprovided throughout. Twĩna own source of water, na nĩ supply nĩ county kĩw'ũ. Kwoou kĩw'ũ kĩthaa kĩ throughout. Upande wa security, twĩthaa na security, twĩna security guards katika gates syonthe. Mwana alika nĩwĩthaa asiĩtwe nesa. Na twĩna surveillance cameras ila syĩthaa vo 24 hours katika kĩla area. Even outside the dormitory, not inside the dormitory, lakini nza wa dormitories. Yes. ve surveillance cameras ila syĩkĩwe kwĩsĩthya mwana kamba umalaa na kĩla kĩndũ nũsyaĩtwe nesa. Na alimũ ethaa vo throughout, mũthenya na ũtukũ. Makomaa sukulu alimũ? Ve twĩna alimũ ala makomaa sukulu. Okay. Nũndũ wa issue ya kyaũ, ya mwana. Kĩndũ kĩoka na nini, nĩta take care. Ĩĩ. Boarding yambĩa grade 4 to grade 9. Yes. Na twĩ kwa grade 4 to grade 9, eh? Ndisisya vaa, nendo tũthi ĩũlũ wa admission. Nũndũ nĩona ve playgroup, ve PP1, PP2, ve grade 1 to grade 9. Tũtavye ĩũlũ wa admission. Ve na admission fee. Mũsyai oka nĩ, yani, kwanza ya mũsyai ũsyaĩsye, na nũkwenda kũete mwana, yu aĩle kũkanga ata yu? Admission fee ndĩaa nayo. Lakini currently, nĩtĩwevĩte the admission fee. Mũsyai ũla ũkwete mwana, ndĩna admission fee timwĩtya. Nĩ free. Kuma playgroup mpaka grade 9. Vai admission fee. Kĩtumi kya ũu nĩ kwĩka ũu nĩ kwĩtha tenda ũthuthya asyai, wĩsĩthya kwĩna mawito. Ĩĩ. Wĩsĩthya at least ngalama mĩkalĩle ĩũlũ. Na wĩsĩthya at least mũsyai ndene nĩtamũkuĩthya. Wĩthĩa nĩ mwĩanĩe, nake mwana nĩwew'a mwĩanĩe. Yeah. Nĩngũka ĩngĩ kwaku tũtavye ĩũlũ wa discount, nũndũ nĩona vena maũseo ma discount. Ĩndĩ tũtanamba ũka kwaku, nĩenda kwamba ũlilikany'a mũsyaĩĩsya kana tũendee na ũneenany'a na alimũ, mwalimũ mũnene vamwe na mwalimũ wa Kĩsũngũ kuma sukulunĩ wa Lumina International Schools vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na tũendee na kũneena, nũende namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, ũkenda kũtũmany'a namo, na ũkũne simũ kavinda, ĩvinda yonthe, kwĩsĩla 0700786355, 0700786355, kana 0756646164, 0756646164, kana ũkamatũmĩa email kwĩsĩla info@luminainternationalschools.ke. Na ĩndĩ Lumina International Schools, igniting potential, inspiring possibilities. Kwoou, ũkenda ũkũna simũ, no ũkũne, kũtũma SMS, nĩkwatĩ nĩmasomaa SMS, kwoou no ũtũmĩe namba isu sya simũ, nĩ kenda ũsethĩa. Ethĩwa nĩwendete mũsyai, kana mũsyai nĩwendete mwana, kana nĩwenda ũkũlya ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, sukulu ũyũ, no ũkavikĩa na kũtũmĩa namba isu sya simũ. Madam Lucy, Yes. Nikirejea kwako, discipline. Unapata nyinyi walimu muna interact sana na wale watoto. Kabisa. Na unapata kuna shule zingine hakuna discipline at all. Unapata wanafunzi na walimu, hata wengine wanakunjana mangumi. Pale Lumina International Schools, how is the discipline ya watoto? Generally, the discipline of Lumina International School, I can't complain as a teacher. The discipline there with the learners is good. Plus, we discipline our kids by guiding and counseling them. We both know, according to the law of Kenya, the corporal punishment was withdrawn. Yes. So as we guide and counsel them, and so far so good. We've not seen wanafunzi, hatujaona wanafunzi wakikataa kutusikiza, wala wakifanya kinyume na rules and regulations za shule, ila wanafuatilia kabisa. So the kids are there are very disciplined. Yes. Yes. Jesse, another kwenda kwa discipline. No kuongelea vanini. Katika school nĩtwĩthaa na counseling session. Yes. Na kĩla tĩimiza nĩ kũ appreciate mwana. Nũndũ mwana amanya no mũ appreciate na wamwĩka ũndũ kwaĩlĩte, ndũketha na discipline. Kembwa nĩ lessons they attended to. Kĩu nĩ kĩmwe kĩtonya kũete mĩndo. Nũndũ syana nĩ idle, kĩtonya kũete thĩna. Lakini all lessons are attended to. Na syana syaumaala syĩthaa na mwalimũ kĩla vandũ. Ko any kĩndũ kyaumĩla, wĩsaa at least nĩ corrective immediately. Ũkaenga ona mwana, akew'a, ũkamũtavya kĩla kyaĩlĩte kwĩka, na kĩĩ kyaĩlĩte kwĩka, nĩkĩ kĩtaĩlĩte kwĩka. Ũse nĩwaona umuhimu. Yeah. Yes. Tũneenea alimũ, watũtavya kana alimũ menyu nĩ avĩvĩthye. Mũtũmĩaa nzĩa yĩva kũkwata alimũ ala avĩvĩthye, nũndũ kũkwata mwalimũ mũseo ũsomethya syana, mũsyai aema ũcomplain, syana ũsyĩthĩa nĩsyũ perform nesa kwĩ vinya. Mũtũmĩaa strategy yĩva? Nĩtwĩkaa advertisement. Alimũ makatũma CV syoo, na matũma CV syoo, naitũ tĩisyoka ĩngĩ tĩĩka research. Nĩmembaa manenganĩte kĩla kĩndũ. Na tĩĩka research o kũla mambaa na nini, ketha nĩte mũndũ ũndũ oka nĩtĩsĩ eva, okĩte ata, na aumĩte va. Kemba nĩ vandũ waumie, nĩtũmanya aumie ata. Na kemba no vandũ nasomethasya performance yake ĩvw'ana ata. Ũse at least nĩtakwata mũndũ ũla waĩlĩte na mũndũ ũtonya support kyaũ mwana. Aha, that's nice. Madam Lucy, kuna wale watoto unapata wakati unafunza, watoto wote, ni wewe umesema tu, watu hawafanani. Kuna wale maybe wanashika kidogo, ama polepole, alafu kuna wale tukiwa shule tulikuwa tunasema machopi. Yes. Vitu kama hivyo. Lakini kuna wale maybe wanaelewa tu polepole, inabidi walimu. So, nyinyi kama walimu, mnawasaidiaje wale watoto kuhakikisha wamepita mitihani yao? One, as you've said, learners are able differently. Yes. Kuna wale watashika haraka, then there are the others that you've said, umetumia jina ni machopi. So, for the ones that are slow learners, yes, yes, we have remedials for them, and we also encourage them. You know, mwanafunzi akiona mwenzake amepata mingi kumshinda, ataanza kujiuliza maswali. Mbona si mimi? Mbona ni yeye? Mbona mi naanguka hii? Mbona yeye ameshika hii? You understand? So first, we encourage them, we talk to them, we, as I had mentioned earlier, that CBE, CBE, yes. It is, what word will I use? Inclusive. Okay, it tends to develop the learner holistically, not only academically. So by holistically, we mean both talents, creativity, and so on and so forth, eh? You will find maybe that learner that is slow in class, he or she is best when you go to other activities, co-curricular activity. Yeah. So we encourage them using such, okay? Okay. And then we give them remedial classes. Yes. All right. Twĩsĩvĩte kwaku mwalimũ, eh? Nĩenda ũtũtavye ĩũlũ wa motivation ya teaching staff. Inyuĩ ta ũũngamĩi, mwĩkĩthasya ata kana nĩmwanenga teaching staff menyu, alimũ na athũkũmi ala angĩ motivation nĩ kenda ũsyĩthĩa sukulu wa Lumina International School nĩmwaendeea na kwaĩlya kĩsomo ũndũ vaĩlĩte? As Lumina, tĩkalaa ta family. It's a family, one family, Lumina. Ona ũkoka vau ndwĩthĩa quite away from cleaners, ikala mĩkonĩ na ala angĩ. We normally have meetings namo. We discuss na alimũ issues because we are one team. Issues ila syĩtwĩkata, ila twĩona itonya ku affect learners na institution also. Through that team work, na te ila ta discuss, wĩsaa at least, kemwe nĩ mwalimũ ũkwĩw'a kana mũndũ ũkwĩw'a ve vandũ, tina segregation. Kata, ũũ nĩ mũtuti, ũũ nĩ mũui, is a team. Then, ĩla katika motivation, ĩla mũndũ a excel, at least, tineenaa na directors, maka appreciate. Yeah. Kwoou methaa me motivated. Nĩ motivated. Na kembwa ve kĩndũ kĩu andũ. Nĩsĩ mũndũ ũte mwĩanĩe ndathũkũma nesa. Ĩtendaa mũndũ e mwĩanĩe. Na mũndũ onake mwa, nũndũ nduma nyũmba, mũndũ asya nendete kyaũ, wĩanĩ. Na mũndũ ũsu vala ũkũka nĩwaĩlĩte ũka vandũ kyaũ, ũkwĩw'a e mwĩanĩe. Yes. Na ũkwenda kũka. Ti kũka tu, nũkwĩw'a ngoo yake ndĩenda kata kũka. Nũndũ atmosphere ĩla ĩvo nĩ kyaũ, nĩ nzeo. Kembwa mũndũ ũla na issue, we chip in. Yeah. Asante. Madam Lucy, yes, nafikiri umesikia tu some words, eh? Yeah, yeah, of course. Kuhusu mambo ya motivation. Motivation. Nyinyi kama wafanyikazi, hicho kinatendeka? Kabisa, motivation pale tunapewa from the environment. Yes. Kuna mahali unaweza angalia, unaamkia kwenda kazi, unakosa hata ile internal motivation, hamu ya kwenda kazi. Naam. Lakini pale Lumina International School, kama wafanyikazi, kwanza tuko na ile internal motivation ya kuraukia kwenda kazi. Hata mnataka kulala huko maybe. Hata tunauliza tupewe tu nafasi tulale pale. Boarding. Yes. Alafu about external motivation, the directors, the management of the school, yes, they really try so hard to motivate the workers, the teachers, the subordinate staff. Yes. We are well taken care of. We can't complain. Kwa hivyo pale ni kama familia. Pale tunaishi kama familia kabisa, ile ni familia. Kabisa. nitawatembelea hivi karibuni pia mimi nishuhudie. Karibu. Karibu. So, mwalimũ mũnene, nĩendai, nĩwĩsĩ mũsyai ũla ũtũsyaĩĩsye yu, na ũkwĩsa ũsyaĩĩsya baadaye online, nũkwenda ũmanya ĩũlũ wa school fees. Vau nĩvo yu kĩtau kĩnene kĩthĩaa, kana asyai aingĩ mendaa mayenda ũmanya. Tũelesye ĩũlũ wa school fees wa Lumina International Schools. Nĩwĩsĩ wetwa international. Nĩwĩsĩ wetwa naiwe international. Hai, akasya, "Yĩ, vau nĩ vau nditwaa mwana wakwa, ĩsu sukulu nene mũno." Kanamba kũtũngwa ĩtina vanini. Yes. Na zile sitwa international school, taina idea ya kwambia an international school. Yes. But through the process, ta advisiwa, let us start with the CBE. Then the other one, nũndũ nĩ expensive, ĩkesa cheap later. That's why the international school came. So ĩketha ĩ mixture, na tĩtha tĩ all inclusive in future. Ĩla tĩtha tĩ admit syana ona ila syĩna mamutha, ila enabled differently. Ĩĩ, memutha me mwanya. Memutha me mwanya, ve mwana wĩthaa na autism na mũndũ ũtew'aa nesa. Wĩthĩa mwana ũsu wakavu nũtonya ĩkata, nũtonya ũtetheka. Ndiũsyoka katika fees. Yes. Structure ya fees itũ. Tĩna discount ila tĩnenganĩte. Mũsyai, kembwa na mũsyai kana any guardian waete syana ilĩ, tĩnenganae 5%. Ĩsu discount ya, ĩsu discount ya fees, total fees. Total fees. Waete syana itatũ, 10%. Lakini mũsyai ũndũ ũka, na ndĩthaitha ena issues, nĩtĩkalaa nthĩ tĩkaneenany'a. Yes. Na ũtona ndũma kwa discount, eh? Nenda ũelesya mũsyai nesa, tũelewe nesa. Nĩ myaka yonthe ĩla mwana ũkũsoma ĩ, kana nĩ term wa mwaka ũmwe ĩ, kana nĩ fees wa term ũmwe ĩ? Discount ĩsu nĩ ya kyaũ? Discount ĩsu nĩ ya mwana evu. E school throughout. E school throughout. Yeah. Oh. E through, evu throughout. Ti ũkatĩ ĩvinda ta mwaka ĩlĩ tĩkw'e syoka vala. Ĩĩ, tũsyoke vala. Tũsyoke vala, aiye. Nũndũ nĩnengete discount nĩnganĩte yo yonthe. Yeah. Aya, yu nĩtuma kwa discount, eh? Fees itũ nĩ mwanya. Twĩna grade 4 to grade 6, na grade, junior secondary school. Grade 4 to 6 nĩ 39,000, that is for include kĩla kĩndũ kyonthe. Aya, boarding ya junior nĩ 43. Lakini wasisya katika term wa katĩ, nũna yatheea. Yes, yes. Yatheea nĩkĩ? Nũndũ ona ĩtheangĩte vanini. Term wa katatũ wĩthaa ĩ mũnini, ĩ mũkuvĩ. Nĩkyo twokĩla consider the list. Ndwĩ charge mũsyai ila 14 weeks, 14 weeks, na vaa yũkaa ĩketha nĩyaũleka. Wĩthĩa no nĩta consider kyu. Then, isu nĩ ila katika mindo boarding, boarders. Twĩna playgroup. Playgroup ina 18,000. PP1, PP2, 22,000. Grade 3, grade 1 to grade 3, 27,000. Grade 4, 30,000. Na ĩla ĩngĩ nĩ 35, junior secondary school. Katika fees isu nĩ inclusive ya kĩla kĩndũ. Yu nĩvo nũũkĩte yu. Tũtavye yu fees ũsu wĩ, nĩ kyaũ kĩngĩ? Nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ, nĩ kyaũ mũmanyĩw'a ũkũkwata nthĩnĩ wa fees ũsu? Mũsyai amina kũĩva fees ũsu, stationery, let us say stationaries, nĩ syĩndũ sya kũandĩka mavuku nini, kĩla mwana wenda ndenda. Ona mũtiani na nini. Set syonthe. Kĩla kĩndũ. Aprovide nĩ sukulu. Yes. Kũu mwana mũsyai, mũsyai mwana o kana aiva mbesa isu. Yes, na mavuku. Na mavuku, ndakesetwe kyaũ? Mavuku. Mavuku. Onthe mevo. Onthe mevo. Okay, that is number one. Kĩla tĩtonya kwasya, mũsyai ũtonya kwongela. Mũsyai nũtonya ũthi akona ĩvuku ĩseo. Ũtonya ũthoea mwana kyaũ? Mwana wake. Tisi yake. Okay. Kĩla kĩngĩ katika fees ũsu, day scholars tĩthaa na lĩu, tĩna breakfast ya saa 4. Tĩna lunch, na tĩna chai ya saa 10. Syana itanamba ĩnũka. Katika fees ũsu. Chai kya saa 10? Ĩĩ. Sukulu? Sukulu. Yeah. Ĩthaa na snacks hivi, sithaa si provided. Kau kaseo. Isu sithaa si provided. Asu nĩ day. Yes. Boarders, Mamina board, kembwa nĩ wana nĩ boarder, ti provide ya kĩla kĩndũ. Ona ndiweta katika syĩndũ isu ingĩ, vai mwana ũkaa na kĩkombe, kana ĩsaani, kana kĩsiko. Ti provide ya syonthe. Kĩla kĩndũ kĩvo. Kĩla kĩndũ. Ona mattress. Na bucket. Na boarders isu tũkaa tũka provide mattress. Tũka provide suka, tũka provide mbuve. Syonthe isu tũ provide ya ikombe, mbeseni, kyaũ, mbeseni, kĩla kĩndũ. Kyonthe syĩthaa syĩ provided. Okay, kĩngĩ kyaũ yu kĩ nthĩnĩ wa fees ũsu? Katika fees ũsu, pesa na ũkaa ũkethĩa ĩthĩa. Nĩngwona ve computer lessons. Ve computer lessons. Syĩvo. Lakini syo kaingĩ katika ũvũi wa ngũa na nini. Mwa boarder ndo. Oh, yes. Boarder woka. Tina machines sya kũvũa ngũa. Washing machines. Washing machines. Kwoou, syana at times, ikembwa itonya ũvundĩw'a kũvũa, wĩthĩa no syavundĩw'a ikĩkate. Lakini most of the time kwĩthaa na mũndũ kyaũ, wa ũvũa. Wa ũvũa. Lakini it is either na weekend, one weekend ya lesson ya kũkyaũ, kũvũa na syana. Nĩmwĩthaa lesson ya ũvundĩsya syana ũvũa. Kana kũvũa. Ĩsyĩke syana sukulu syĩle. Nĩwaĩlĩte ĩtha kyaũ, e responsible. Wĩthĩe mwana ũsu anauma vu, nũtonya kwĩkata. Yes. Kwĩyũngamĩa we mwene. Yeah. Na vau novo ve mũtiani. Novo ve mũtiani, kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ. Mũsyai ndaĩvaa mbesa sya mũtiani. Na tĩtasya mbesa sya atĩ remedial. Atĩ mwalimũ nũkũka. Saturdays, you find teachers. But she has talked about remedials. Yeah. Yes. Nĩ mbesa nĩ, vu nĩ mũsyai nũkwenda ũmanya. Ngasyoka ngetwa mbesa sya remedial. Mbesa sya ũsomethya saa isu syĩmbwa syĩ katika fees. Syĩ katika fees. Nĩnoona nĩkĩ kĩtumi mũsyai aĩva fees ũũ aĩle kwĩtha e mwĩanĩe, nũndũ maũndũ asu ĩtha onthe meũngamĩwa nĩ fees. Nĩ kĩndũ kĩseo. Thank you. Madam Lucy, yes. Maybe kuna kitu unaweza ongezea kwa mzazi anayetutazama asubuhi ya leo kuhusu mambo ya hiyo mwalimu amezungumzia, school fees na hayo mambo ingine yote. Sijui kama kuna kitu unaweza ongezea pale. Nafikiri amezungumzia kila kitu, lakini naweza sema, you can trust us with your kid, either boarding school or day school. We will give you, you give us your kid and we will give you the best. We will bring out the best out of your kid. Yes. We have everything provided at the school, the boarding equipment, including the duvets, the bed sheets. We have washing machines for the kids. But of course, as the HOI has said, there is always a weekend for training the kids, okay? Yeah, so we have everything inclusive in that school fees, including the remedials and everything that is provided at the school. So once the parent pays the school fees, they can always wait us at Lumina International School to bring out the best out of the kid. Yes. Yeah. Thank you. Tũisyoka kwaku. Ve mũndũ ũkũkũlya ĩ, ĩyo day ĩno ĩ, mwana wakwa akokangaa sukulu ata na akenũkaa ata? Maybe ve transportation, ve transport. Kamba mũsyai enda mwana e day scholar, na ketha ndatonya provide, ndatonya mwete sukulu, tina means ya transport. Whereby there is a fee charged ya kwosa mwana kwakya na kũmũtũnga. Kwĩna ngalĩ? Tina ngalĩ. Yeah. Na charges depend na exact location ya vala mwana ũkwoswa. Yeah. Kũu vethaa na charges, eh? Okay. Na nĩenda ũlilikany'a mũsyaĩĩsya, nĩona masaa maitũ masembete, but twĩsombany'a namo vailye ũu. Mũsyaĩĩsya, nĩenda kũlilikany'a kana sukulu wa Lumina International Schools ĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, kĩsionĩ kya Katolonĩ, o vaya CP, kwa ala mwĩsĩ Masakũ, lelũnĩ wa kuma Machakos Town kũthi mũsyĩnĩ wa Wote, matambya mavũthũ kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University, na ĩndĩ ũketha ũyenda kũneenany'a namo, ũtanamba ũketha wĩ Mombasa, wĩ Ilovi, wĩ ona wĩ va, na nũkwenda kũete mwana, nũndũ mena boarding, no ũkakũna simũ ũtanamba ũka, maybe ũkanengwa direction, kana ũikũlw'a ũkwenda ũkũlya, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku nĩ 0700786355, 0700 786 355, kana ala ma Airtel nĩ 0756646164, 0756646164. Na ĩndĩ mũtandaonĩ, no ũkamatũmĩa email kwĩsĩla info@luminainternationalschools.ke. Na ĩndĩ twĩasya Lumina International Schools, igniting potential, inspiring possibilities. Maũndũ mailyĩ ũu, kũkethĩwa nũkwenda ũkũlya ĩkũlyo, no ũketha ũikũna namba isu sya simũ. Madam Lucy, Yes. Maybe social media. Sijui kama Lumina International School iko kwa social media, Facebook, hivyo. Yes. Juu kuna watu wengi wanataka kuzungumza nanyi pale. Kwa social media, tuko kwa social media zote, all our social media handles, including TikTok, Facebook, as Lumina International Schools. Yes, and also we are on WhatsApp. Kwa hizo namba zenye umeprovide. Oh, hizo ndo ziko kwa WhatsApp pia? Yes, so ziko kwa WhatsApp. Mambo ya embracing technology mko mbele. Tuko mbele kabisa. Tell us about technology pale shule. Mambo ya teknolojia, hiyo nimekuuliza kwa sababu wewe ni among, hata kama wewe sio Gen Z, uko hapo mahali. Sijui ni Gen Z ama ni millennial. But uko, wewe ni Gen Z. Basi tuambie mambo ya mitandao pale shule. Inasaidia watoto aje? Kama vile mwalimu mkuu alikuwa amezungumzia, yes, alisema, nilisikia akisema kwamba tuko na computer classes, yes, yes, of which it's true. We always provide computer classes for the learners from as low as from, is it grade PP, no. Yes. PP2. Yes, as low as PP2? From, yes, as low as from PP2 to grade 9, we have computer classes for them. Na kuna kompyuta pale ambazo wanafunzi wanatumia kusearch mambo ya masomo. Yes, 'cause for the CBE, we are both, tunatumia the mtandao na nini, vitabu, the manual. Yes. Kwa hivyo mtandao pale, mambo ya technology kabisa. Inasaidia kabisa shuleni. Labda nikiongezea. Yes, ongezea. Tuna internet ambayo ina run throughout. Yes. Hata kama ni usiku. Sometimes unapata mwanafunzi labda hataenda kwa computer room. Anaweza kuja ambie mwalimu, "Nataka kufanya research, nisaidie na simu." We allow that. Kama ni research ya mambo ya masomo, we allow, lakini anaangalia mwalimu akiwa pale. Akiwa pale. Akiwa pale. Sio kumwachilia aende nayo. Asiende kwa site zingine. Asiende kwa mambo mengine. Yes. Yeah, hiyo pia tuna control. Yeah, kwa sababu unajua social media sometimes inaweza kumpeleka mtoto sehemu zingine. Then on the same issue, ni requirement ya ministry policy, yeah, tuwe na foreign language katika kila shule. Pale tuko na Spanish, na mwalimu ambaye anafunza Spanish. Na our idea tulikuwa nataka twende East, tufunze Kichina. Because China nowadays, yeah, ukiangalia mambo vile yako, ni kama imesonga, iko mbele. Yeah, iko mbele. In technology. Yeah. So, natafuta mwalimu wa Kichina. Mnatafuta mwalimu. Tuwe na lugha mbili. Kazi ndio hiyo. Yeah. Wenye mnajua hiyo kufunza hiyo, apply. So, lakini for now ni Spanish. Spanish. So, mwana, nĩ mũsomethasya andũ aima kana no syana? Yu tũidilĩte na syana. Issue isu ingĩ ikoka labda ĩtina ndwĩsĩ. Titonya kũlany'a. Nĩ kenda interest itũ nĩ mũndũ ta mwana. Nenda ũsoma Spanish. Ngesĩla ovu, lakini mwalimu no tuonane kando. Labda mwalimu akikubali nje, itakuwa nje. Inakubalika. Yeah. Tũnanie maũndũ meũkonia mũvĩa wa kĩsomo na silikalĩ kwa jumla, mũvĩa wa kĩsomo. Ndĩsĩ mwĩthaa mwĩkwatĩanĩa ta mũvĩa wa kĩsomo, nũndũ wĩsaa ĩthĩa na bursaries sya amanyĩw'a, zinenganawa ikakwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a. Ndĩsĩ kana nĩ inyw'ĩ amanyĩw'a menyu nĩmakwataa isu ĩ kana isu ti sya syana sya primary? Katika cooperation yetu na interaction ya ministry, also TSC, we have tina curriculum support officer. Ti cooperate nesa namo. Then we have quality assurance officers. Ala me katika kĩsio kĩĩ methaa me free kũka sukulu na mokĩte several times. Nũndũ nĩ duty yoo kũka kũsisya kĩla tĩtwaisye na kĩla kĩendee. Even the sub county director, they are always there to check what is happening. Kana kĩla tĩũsomethya nĩ kĩla kĩ katika kyaũ, kĩla kĩ silikalĩ ĩnenganĩte. Yeah. Kũu nĩmwĩthaa mũkwatĩanĩte nesa. Tũkwatĩanĩe. Na sukulu ĩsu nĩmwandĩkĩthye? Nĩmwandĩkĩthye. Yes, yes. Na kĩla tiaisa tinamba interact nesa katika scholarship na nini kana katika kĩla kamindo. Lakini maybe it's time kemba paketha ve mũsyai wĩna need, we can approach them. They are also willing na nĩ supportive. Ĩĩ, nũndũ etha no ende mwambĩĩe mwĩna mwaka ũmwe, kũmaanisha mwendee, maũndũ nĩmakwĩthwa mayaĩlanga. Madam Lucy, Yes. Tukiendelea tu kumalizia, ukiangalia kutoka jana, kumekuwa na maandamano. Kabisa. Na yametatiza sekta kadhaa, ikiwemo ya masomo. Lumina International Schools, nyinyi kama walimu, umeathirika na haya maandamano ambayo yanaendelea? Tukiangalia katika mji wa Machakos, maandamano haijatuathiri vile. Kwa hivyo sisi tunaenda kazi kama kawaida. Tuko na boarders pale, lazima twende tuwaangalie, tuwasomeshe, na hawawezi kaa pale peke yao. So tunaenda kazi kama kawaida, lakini jana kulikuwa na a bit of tension. So the day scholars didn't come in yesterday, but we as the teachers, we were there the whole day, and today the school is operating. Nilikuwa nauliza kwa sababu ya day scholars, eh? Yes. Kwa sababu wale ni wale wa kuja na kwenda, na ukiangalia hapa Machakos, kulikuwa tu hivi hivi, mambo ya transport ilikuwa paralyzed. So, in short, maandamano inaathiri masomo. Inaathiri. Kwa njia moja ama ile ingine, inaathiri Na masomo. Tunaomba mambo yawe sawa, ndo masomo yaendelee sawa sawa. Mwalimu, sijui kama kuna kitu ya kuongezea pale? Nasema mateso kama maandamano. Maandamano. Yu te mũsyai nĩwĩthaa ndenda mwana akethĩa mwĩanĩe. Na asyai aingĩ manaĩ na wia te yoyu. Ĩthĩa mũsyai ndalesya mwana oke sukulu. Nĩmana communicate naitũ. Atamea at least kĩmbwa wĩna fia tĩka ũtiosa mwana. Mwambo nĩkata mwĩtũlie tĩkekata maũndũ matũlia. Tĩsyoke ĩngĩ. In fact, ĩno nĩ affectĩte ya kĩsomo mũno. Ya, na mũthenya ũmwe waĩte kwa mwanafunzi nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Yeah. Tũtavye ĩũlũ wa sukulu wenyu na ndũa kana kĩsio. Ũyambĩa introduction ũtavisye nesa ĩ, what is the sub-location ya Century Park. Ya Century Park, ĩla nĩ CP, location ya Katoloni? Ya Kĩĩma Kĩmwe. Kĩĩma Kĩmwe tu? Yeah. So, wĩsaa ĩthĩa sukulu wĩ vandũ, ve ũndũ more relate na the community. Ndũa yu, Lumina International Schools. Nĩ ve ũndũ mwĩthaa mwĩ relate na ndũa ĩ kana inyw'ĩ mwevingĩa vu, nĩ mwevingĩa vu, na mwenda ngewa sya andũ angĩ kuma nza? Nĩsĩ katika any institution yalika katika kĩsio, kĩthaa benefit kwa kĩsio. Nũndũ in one way or another, andũ asu itiũmenda. Na itiũmeũtwenda. Nũndũ ve ala mekĩte ũndũ kaku, mekĩna mawĩa moo meũku. Yes. Na ngalĩko no sukulu kwĩ mawĩa. Ve ala tiandĩkĩte ũmo ma. Aha, kũndũ mwandĩkĩte andũ kuma kĩsionĩ. Kĩsionĩ kyu. Na ĩmwe nĩ kĩndũ ti ũthooa. Ti ũthooa katika ala meũvu. Ĩsĩ the least business no tekata. Ĩta boost. Nũndũ syĩndũ twosaa vu tiendaa kwosa vaasa. Ila syĩndũ nini nini. Na alimũ ndona na maitho wau. At least. Lakini interaction itũ na nĩtĩmathoketye. Kũka kwona sukulu. Ona ala angĩ me vaasa ĩtĩũmathokya. Moke mone sukulu. Environment ya sukulu ndĩw'ana. Wĩsĩthya nĩmoona sukulu. Tina gate ilĩ. Main gate, tina gate A na gate B. Maybe no elaborate vu nũndũ andũ aingĩ mooka mona gate wĩthĩa maikwona access ya ngalĩ vala ĩlikĩla. Pepe kũu ve gate ya ngalĩ. Ve gate ya ngalĩ na gate ya foot. Ya kũtembea. Ya kũtembea. Ũũ sukulu etha nĩw'o ũyũ wĩ vaa, nĩ mũseo. Na mawĩthĩlũko nĩ maseo. Ti w'o ũkũnĩtwe visa vaa? Mũsyai, nĩ kaseo. Wenda ũmanya nesa syaĩĩsya Mũtongoi TV, nũkwona advert yoo yĩvo, advert wone ũndũ mawĩthĩlũko maseo, kũndũ kwa kũthaũkĩa syana. No nĩmwona kũndũ kũseo mũno kwa kũthaũkĩa syana, kĩla kĩndũ, ilasi nene, syĩndũ mbingĩ. Na ĩndĩ kũu mũsyai, yu nengĩ ndwose ĩtambya. Nenda tũminũkĩlĩlye na tũiminũkĩlĩlya, Madam Lucy, mwalimu mkuu alizungumzia kuhusu kwa nini wazazi wachague Lumina. Sasa wanataka waaddress wale wazazi hawasikii Kikamba. Uwaambie kwa nini wachague Lumina, wasiende kule kwengine, wakuje Lumina International Schools. Okay, thank you. Yes. Mzazi ambaye ananitazama, kama vile mwalimu mkuu alivyozungumza, kwanza tuko na walimu ambao wamehitimu, wamesajiliwa na chama kikuu cha walimu, that is TSC. We also have a conducive environment for your kid. We also combine the academics and the co-curricular activities. We have clubs like chess, we have music, we have drama, we also have swimming. Yes, so Lumina International School is the best place for your kid. Kwa hivyo mwalimu, mzazi, guardian, akuje Lumina International Schools. Kama anatafuta shule ambayo mwanafunzi ama mtoto wake anaweza kufaidika na masomo ambayo itamsaidia katika siku za usoni. Yes, mwalimũ mũnene. Yes. Nĩona masaa maitũ masemba mũno. Nenda tũminĩe, ĩndĩ tũtaminĩte. No wĩthĩe ve kĩndũ noolwa, lakini mũyũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ waisye, navika mũtongoi, ũmũnthĩ ndineena na asyai, no nginya nĩmatavye kĩndũ. Ve kĩndũ ndona ĩtha noolwa, nĩ kyaũ ũtavye mũsyai kĩokonĩ kya ũmũnthĩ? Kana maũndũ twakũna onthe twamina? Ĩĩ, kũna tĩkamina. Ĩĩ. Nĩasya, twĩambĩa ta isye sukulu witũ wa CBE, system of education, ĩla nĩyo curriculum ya nengetwe nĩ silikalĩ. Then ĩla tayo yangewa taya concentrate na ilasi na nini, ndĩthaa na outdoor activities, ila syĩkawa nĩ syana, ndĩthaa atĩ always. Ta ila mwalimũ amina ũnena. Yes. Tina Scrabble, tina ũndũ waweta chess, na ũtamĩona katika sukulu nyingĩ. Then this term nĩtĩkwambĩĩsya skating, nũndũ tina vandũ vaseo vaĩkĩa. Na basketball pitch. Swimming currently tina the swimming pool, but by next year tutakuwa na Ndio. Syana ila syĩthaa swimming pool, tũtwaa vaa Samara. Lakini ndĩthaa swimming pool yitu katika sukulu. Kĩla kĩngĩ nĩ issue ya labda fees. Mũsyai nũtonya kwĩtha ate na fees w'onthe, nũtonya kũlya fees ũũ nĩvaa w'onthe, nĩvaa ĩmwe w'onthe. Yes, yes. Fees ũũ nĩtĩalawe mũsyai. Tĩkaeleanwa nake. Wĩva mala elĩ kana nĩ mala atatũ. Installment. Wĩsĩthya nĩ ta break. Mũsyai ndanakwĩthya mũsyai kyaũ? Mũio mũito. Na novo kwomie. Ĩĩ. Amina kũĩva syĩndũ isu syonthe, at least nĩtĩkaa atĩ. Kĩla kĩngĩ, fees, na katika fees ũsu ndũ included uniform. Uniform ĩtĩ provide ya, lakini mũsyai amina kũĩva mwana nũkwataa uniform. Uniform nĩnenganae sukulu? Tĩnenganae sukulu. Okay. Yeah. Alright. Yu, nenda ũtũtavye o twĩmina. Nĩwĩsĩ twĩthaa na ũnĩ kana future. No ĩndĩ mwambĩĩie. Kwa mawoni maku wasisya in the next 5 years, mwĩonela va inyuĩ ta Lumina International Schools? Anasyo, always, katika expectation ya mũsyai, akwata mwana nini, mbwa ndwenda maũseo. Na katika, twende tambie mwako. Yes. In future, nĩngwona tĩ tĩ vaasa. Nũndũ nĩtĩtha tĩ incorporated the Cambridge University nini, syllabus yote ati, Yes. na inclusivity ya all other nini, wĩthĩa syana nĩ syonthe nĩtũtonya ku accommodate. Ila syĩ enabled differently. Wĩthĩa nĩtũtonya ku accommodate. Na kĩla kĩvo, woni wakwa nĩ kwĩsa ĩthĩa nĩtatethya syana ila syoka vu. Ĩĩ. Wĩthĩa ona tĩkomana nasyo ĩvinda yĩngĩ yũkĩte, nĩtĩ appreciate. Na syana isu nĩkũtũ appreciate. Na itũ tĩ appreciate effort yoo ĩla mekĩte, syana ta syana. Pamwe na asyai. Yeah. Alright. Kau nĩ kaseo. Lucy, Yeah. Tukimalizia, maneno yako ya mwisho kwa mzazi, kwa mwanafunzi, kwa sababu maybe kuna mwanafunzi anatizama, na najua leo kuna, bado leo kuna ile msukosuko wa mgomo wa magari. Maybe kuna watoto hawajaenda shule, na maybe wanatazama, na maybe anataka kuambia babake ama mamake, "Mimi nataka unipeleke Lumina International Schools." Zungumza na mtoto anayetutazama na mzazi. Asante. Asubuhi ya leo. Asante. Kwa mtoto ama mzazi ambaye anatutazama asubuhi ya leo, ningewahimiza ya kwamba ukituletea mtoto wako pale Lumina International School, be assured that we'll bring the best out of your kid, not only academically, but also in the co-curricular sector, that is holistically. Yes. Thank you. Mister Eli, maneno ya mwisho. Ndeto sya mũthya kwa mũsyai. Yu neena na mũsyai yu wĩ vaya mũkũũ, mũsyai mũsanga, wa mũika, ena mwana. Na wĩneena na mwana kĩthyomo kĩla ũkũelewa nesa. Kwa mũsyai ũla ũtũsyaĩĩsye, kana o mwana ũla ũtũsyaĩĩsye, nĩtũũkũthokya katika sukulu. ya Lumina Schools, ũke wone kĩla tĩnenganae, na nĩtĩthaa na space nĩtĩalawa critical thinkers in school. Ũndũ ũmwe ndaa ũkethĩa ve twana twĩthaa twĩ na makũlyo maingĩ. Na twana twĩtĩ encourage. Wĩsĩthĩa mwana wakũlya makũlyo, nũtonya ũkũlya ũkũlyo, ũkethĩa mwalimũ eweta wekata, tawa challengewa. Lakini kĩndũ kyu nĩtĩ encourage wĩsĩ, nũndũ mwana ũcio ethĩawa ena kĩndũ hidden kwenda kyumĩle. Kũu nĩtĩ ma encourage ala mena critical thinking, ũkethĩa at least mũndũ mwana ũcio nĩtamumĩlya. Nũndũ twa kwa mfano, nĩthĩtwe na issue, mwamwali, kana kokie ve ng'ombe nĩyovwa ĩkanda. Yes. Na ĩkũlya ng'ombe ĩsu ya ready isiana ata. Na ũsu mwana ndokĩlaa kwĩa yie. Ng'ombe ĩsu ndi ya ready asisu yalongithie ĩkanda. Mwana ũsu twĩ nĩ mũmũdismiss. Nũndũ nĩ face kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ mwana I think practically. Yes. Nakwa nake mwalimũ labda no tũ think kyaũ. Kwĩana na ũlengithie ĩkanda. Nũndũ mwana ũsu kwa ng'ombe yovelowa nĩ kĩkusya. Yovela ngingo nĩ kũsi, nĩ kwĩkusya. Nĩ kwĩkusya. So, you have to reason. Na mwana ta ũsu. Na syana nĩsyĩthaa iona syĩndũ kĩthĩ list. Nĩenda ku apply. Yes. So, tĩvo tĩtethye syana isu. Yes. Na tĩi guide nesa wĩsĩthĩa nĩsyaumĩla. Wĩsĩthĩa na syaumĩla nza, mwana ũsu nũtonya kwĩ support we mwene. Na mũsyai ndithuthya asyai, wĩsĩthĩa syana ii nĩtai support, wĩsĩthĩa syana isu nitonya ikata kwĩyũngamĩa syo mbene. Nũndũ tĩikala na syana nyũmba. Meana ndĩndaĩlĩte malecha. Wĩsĩthĩa nũndũ ndĩmanengete kĩla kyaĩlĩte. Mwana ũsu nũtonya kwĩyũngamĩa ona eva. Wĩsĩthĩa mwana ũsu nũtonya kuma vaa akaiũnthĩsya nza, akai kũndũ kũngĩ akathũkũma na akata interact na ala angĩ. Yes. Nũndũ nĩtĩ inspirĩte kyaũ, na tĩkĩte kĩla kyaĩlĩte. Wĩsĩthĩa nũtonya kuinteract na any community, anywhere. Yeah. Shukran. Yeah. Nafikiri tukikomea hapo, uma mũseo tũvikĩte kũtiwa. Asante. Na twakwata mwanya ũngĩ tũũka tũendee na kũneena. Tutashukuru. Na ĩngĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũneenesya maũndũ meũkũnya kĩsomo. Nĩkwatĩ tũvikĩte vau, twĩ sawa sawa. Mwasyokethya Lumina International, nũkethania ku, ũkethya family ya Lumina mũno. Na ĩndĩ takwata mwanya pia ndiĩsaĩsĩla ũguo. Nĩyonea maũseo aa, nũndũ wĩna maũseo mũno. Tiguo? One, akanoza mwanya. Nĩtũnge mũvea kĩsese kya Mũtongoi TV na radio nũndũ wa ũtũhost. Tiosya nĩ for granted. Nĩtooka na nĩteeka atĩ. Lakini nũndũ wa spare saa syenyu na kũtwĩthukĩĩsya na kũea ngewa ĩũlũ wa sukulu, tasya nĩ asanti. Karibuni sana. Mwĩ athokye. Anytime. Mwĩkatwala ati mwĩũka. Ũkai anytime, nĩ kenda mone the normal situation of the institution. Yeah. Asante. Nĩtũkũka. Ya, karibu. Wesa vile vile wona nathandĩka. Nĩkwĩtinye na kũhostĩte. Yeah. Nĩ sawa. Alright. Na ĩndĩ, katũvike vau, na Mũtongoi FM. Nĩw'o mwĩ sukulu. Kavinda kala mwĩ ovisinĩ, maybe mwenda ĩthukĩĩsya radio, mwaĩle ũkwatĩthya Mũtongoi FM 107.5. 107.5. Ĩkwata clear. Madam Lucy, hiyo frequency ya Machakos nasema ni 107.5. Yes. Kwa sasa mnataka kusikiza radio, vipindi moto moto, news za Mũtongoi FM, hapo. TV si mnajua mahali mnaipata. Yeah. So radio na TV tuko sawa because Mũtongoi ni leader. Mũtongoi. Nũndũ twĩ atongoi. Ithuĩ twĩ atongoi. Yeah. Yeah, Lumina International School. Yeah. Atongoi. Atongoi. Shukran sana. Yes. Tunashukuru. Miss Eli, yeah, head of institution, and Madam Lucy, Catherine, mwalimu wa Kĩsũngũ na literature. Na ĩndĩ twasya ala ĩngĩ aketha ese Kĩkamba. So Miss Eli, kana mũmwandĩke mwalimũ wa Kĩkamba kana mũmbĩte. Atafunza. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwavika mũthya wa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twethĩwa na mwalimũ mũnene, head of institution wa sukulu wa Lumina International Schools vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũla nĩ Mister Heli, na ĩndĩ twethĩwa na mwalimũ wa Kĩsũngũ na literature, ũla nĩ Catherine Lucy, kana Lucy Catherine, na ĩndĩ twetha twĩneenesya maũndũ meũkũnĩa kĩsomo kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Na ĩndĩ mũsyai nĩwamanya, wenda sukulu mũseo wa kũtwaa mũmanyĩw'a waku, mwana waku, vandũ vena mawĩthyũlũlũko maseo, etha nĩ wa kwĩnũka, etha nĩ wa vakuvĩ, etha nĩ wa vaasa. Nĩnaweta kana sukulu ĩno ĩna boarding, ketha mũsyai kana mwana aumĩte kauntinĩ sya syĩ vaasa, twasye ona aumĩte ona Nyanza, ona aumĩte Mombasa, kwĩna boarding, nũkũka mwana waku ĩsĩthĩa nĩwakoma nesa, masomo nĩwakwata ũndũ maĩlĩte, fees waĩva nĩwatavw'a vena benefits ingĩ, syana kũvũĩwa ngũa, washing machines syĩvo, stationery syĩnengwa, mavuku, kĩla kĩndũ vaa sukulu kwĩsĩla fees ĩno. Kũu nĩ maũseo ala me nthĩnĩ wa sukulu wa Lumina International Schools. Na ĩnĩ kwa maũvoo mbeange, no ũkakũna simũ, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku, na ĩla ngũũsomea oyu nĩ kenda tũmine nĩ 0700786355. Ĩsu nĩ 0700786355, kana 0756646164, 0756646164. Na o ĩngĩ no ũtũme ũtũmani kwĩsĩla ĩla ĩtawa email kwĩsĩla info@luminainternationalschools.ke, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa website nĩ www.luminainternationalschools.ke. Na ĩndĩ sukulu wa Lumina International Schools wĩ Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Wote, na ĩndĩ kĩsionĩ kya Katolonĩ vaya Century Park. Wavika vu nũkwona kĩvwaũ kya Lumina International Schools. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a nakwa kuma ĩla nambĩĩe kĩlungu kĩĩ kya Amũka mwendonĩ wa saa 12:30 sya kĩokonĩ. Nĩtwavika mũthya kwa oyu, tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla.